chảu kỉ pá ư vong cốc tàu nai, chảu mảu ư vong săn tàu đết. Mảu ngơi bác ca chảu a ư thương thư ca vong cổ hôm thư ca vong săn. Ngăn na thái tức lông tay kỉ chang, sen sai tức lông chang kỉ thúc đô la, mà bị sai ai ngắm thúc ca bị thúc. Thái tức lông tay sen sen na, sen sai tức lông chang phản phản, bóng hơi tì gen mư lông tăng tăng mư ba au a. Nay na chảu ư mă tai an, chảu ư lông tai en, chảu mô minh kinh hít chay dếp ư vong. Mă ngơi chảu a ư đồng hồ tì a vi tù lệnh tiền đài a, ia bíp ca đài ra ư vong hồ đồng hồ gì đồng ư vong săn. Chảu phí ca năm sa chưng mă ư vong tổ tham áp nhà phi tăng. Chảu a ư a liu bay thái a tưng mây ổ lông nhục tay đồng lông tưng mây bay lông tu lao đa tăng đi. Vong ngơi bác ca chảu a cú ư a vong tổ chảu pang ư vong ổ năng. Chảu ư khảu du bên, chảu ư leng du háp pa, chảu ư nằm du chang. Cú a nai a chảu cú ư vong tổ tì căm ma vong săn a tì đài dùng bự kiện đài văn văn đài tôn. Săn a song kiêm a ngăn mă tai ăn lông tai ăn na ngăn thái chảu sen sen phản phản ai ngắm cúp đồ chay đô la bị thôn. Vong ngơi pang nai bự kin bi bơn bô bi, chảu pang kin qua bi bô bự. Pang nai a chảu mư kin bi bơn bô thôn mư tắt khảu cô nhô khảu tam. Mư tham văn quay phốc phốc văn quay khay, vong ngơi pên khảu bi đài pên nạ pên ngân pên sen bi đài dùng. Mẹ mư tham văn tí pên khảu vong ngơi pang nai au bay mư khảu văn pên kin. Vong ngơi mư kin a đô nên đô thi, chảu a pang nai mư kin đô thi bô pưng a. Pang nai a mư kin bi bơn bô vi, chảu pang nai mư kin qua thi bô pưng. Chảu a pang mư kin bi bơn bô thôn mư tắt khảu cô nhô khảu tam, ca kin đô nên đô thi. Vong ngơi kin ca thi bô dâu a kin bi bơn bô vi a mư ca kin đa chảu cú mư ti pao nai. Vong a nai pang nai chảu mư ti a vong săn kin lảu ti pao tai pao lan bóc khinh pên phay trong lan tham đài pên công. Hó na lăm a thương nơng nơng nằm tham bân a pay na a văn chầu lăng khinh tha mèo kheo lăm tha diu. Khinh a khảu ti văn cô khinh a khảu ti văn pắc khinh mắc ti văn cô. Chảu cú a ư mới lộ đồ say a tài sản ra tay lục đàn chảu đồ thôn bị sư a số khảu mư bị sư khảu na. Ang a di kin a di zen mư ma tăng a di kin di tăng mư ma. Đi a chảu mua bao thao mua lông mạc mì ăn lông mì ăn mồ mì kinh hết ca hết bay đi bay thơ nhăng nai. Ta mạc tuần mới là một lần. Hết a bay đi bay a năm năng sinh tổ sinh kinh ẩu lai ẩu lai kinh ẩu in ba chen thêm chân kinh can bạc thêm bạc kinh tù. Ta chữ ca chảu kỳ công ngân sen chảu kỳ phản chảu ư háp ư ngắm chảu ư kinh tam bay bạc cả chảu ư cây ang. Vong ngơi chảu cú ư vong cổ tì vinh chảu pang ư vong săn đê ra au ư a nong kinh chô kinh chung. Lăng mà đây mai lắm, lăng mà đi. Lăng hết tí điệp về. Au kỉ hưn pay mà đi. Chào, nó đi bên đây, bóng đây. Xem mà bóng ở đâu đây, xem cái ô tô đấy, em kia. Cái cha mà nó khỏi bớt cái bóng này mới tiệt bóng. Hả? Mà mình có ô tô đấy à, bóng ở đây, sửa cái ô tô à? Lúc ta au pay tỏm mi au pay. Au ba au pay khỏi lổ lông mày. Khám bằng này mày. Hao ha au pay lau tỏ ba mi au pay lau chit tỏ ba pay. Hao ba mi au pay pay nè. Ồ, mi sửa ba mi au pay, au pay cho ăn tí. Cái này mình chọn chỗ tôi này, au này pay bóng tôi xay. Au cái phảiกันmà. Bóng lai lai mình mày cái dây điện với đấy. Bóng dần thôi. Cái ô tô nó đi lại cái xăng à. Bóng dần thôi. Đốt tí một, tí một thôi. Không nghe nó mà. Đốt tí một thôi, không đi xe người ta đi lại à. Dây điện nó ở bên ngoài, nó không ở đây đâu. Mà tăng chắc thì mình. Em bên cùng phải đi chắc chứ, chỉ nằm bóng rồi, nằm nó chưa bay hay à. Bóng dần. Bóng dần thôi. Bắn xe nó mày. Xăng nó để khải đấy, mình phải hút mày cái xe này đi. Mình kiếm được mình biên bản nó tôi đưa thải rồi thì là đi xử mà. Bái ha khân ma tham cà cắm tai pêng đê. Nai hao ti hao con đê sên ngắm vả khân nai đê bái. Nai nhăng mi tâu lan bao giờ ma tham ma nai pay. Au ma tâu lăng tâu mi. Ăn păng ma, au păng ma. Ổ vòng a bé, ổ vòng ổ phá tang vòng hơi a, phá tì phá tang. Cái này ăn em khỏi mình có bóng này. Pay, cán tai đê, pay, pay. Au cái chữ cán đê, pay thuần mẹo. Pay theo cái cán tai đê, pay bóng. Pay lan nè, mà au cái cột, au cái này kìa. Cái lung linh i chôm này, au i chôm này. Au cái chôm này rồi, au chôm. Lấy cái chôm bé nữa. tiêu cháy đi này. Bây giờ thì nhổ nhổ những cái chùm này bé này đi cùng nhau. Dơ, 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 dơ lên lốc vào bên bắt đeo. Khay pay chao bản chao lơn, pay chao bản tăng du lơn, pay chao mưng tăng. Mư ti phăn mộ, pay mư ổ phăn tam. Tia phăn mộ, pay ai phăn tam tôi. Tua bông tộc mư ti đảy kơ na đân đảy tu pay chao bản chao mư. Chao bản tăng tua đân pay chao mưng tăng tu chao ư lảy mưng tai. Chao ư na phak mô thăm chá ba mâu khẩu na chá ba mâu khẩu ni. Khảu la đa ma thong mô khảu nua đa ma thong mâu. Ong ơi chao khua mư chon a chô chon a chong mư chon chô kị đảy kị chon chong đảy. Chao a bong cô a chao su ô long a sứt mày bay chao chong đảy chặt căn ốc bô đắc tăng kinh. Ốc dân a nam a ti a pung tăng ca pô pung. Áo cái phục gần đó nữa. Áo cái những cái chiếu này lên đi. Cái mư tăng nua tăng thái rau rau pay nô càng cháy tan. Rau rau pay a tăng nông cháy chô. Vong cô mưa phăn a mộ, phăn a khăm, phăn a mộ, tì vên phăn khăm đê ra phăn phăn phao sông phạc phạc. Thao sông phạc thang, thao sông phạc phạc thang đê vên. Thao sông phạc qua đê ra ba ta ta thao sông thao ta. Chị ơi, gió chân cờ kia lên, lên. Mấy bạn có cái bạn tàu sán vào đi. Gió đi, đi. Mấy bạn nó cái tùng để đang đi đốt đi, đây đi đốt vào cái đống kia. Bà lấy những cái chân hương này với đốt chuẩn bị cốc chuối à? Lấy những cốc chuối này đi đốt hết đi bà ạ. Au cái lăng mà tố. Pet cái cày với ra phải nào. Con gà con vịt. Bà lấy cái tiền về đốt cái xăng bóng dụ tu mũ này tắc im. Tham nhà ta phần bay lao cái năm bay đỉnh ngô. Lấy những chân hương này đi đốt hết đi. Phăn a thao song phak phak tung wa thao song lung song wa phak tăng. Thao song phak phak tăng đê vin. Thao song ngưng phak tu lê ra bác ca tắt khẩu cô nhô khẩu tâm. cho nó cắm vào máy. Khỏi ꞌviạk ꞌna khảu nhạc ꞌva ꞌna da tăm ꞌmạ lảu cai đảy cu ti căn. Lúc nào cũng kêu xếch xếch như thế. Phẳng kin ngại à, mà nó cũng muốn mày kin, xe chừng chừng kin. Mà cũng muốn. Au cái mũ với bạc không? Au cái mũ với bạc không? Ăn thủng mũ, au ăn thủng mũ cắt ăn thủng ỏng mà, nó mà này. Ăn thủng nó cặp. Nó đẹp thông minh, thông minh. Cặp thông minh, thông minh. Thông minh chạy lúc này ăn hàng đấy à. Cái lau thay này. Thế để au con nè. Bằng thế tiện ngại.